Ogoteba ng'a is an issue of blaming. Egento ekenene kere igaa, ebiasara omanyete ogokora ebiasara kera rituko. Biasara ebi, ebonus eye teri goika ng'a ne omoerio bwa omwaka ng'a ebonus nere eye. Chibesa echi chigocha goika ebonus echi chikorosiwa everyday. Yes. Buna mogo deliver echae everyday, you are either making a profit or you are making a loss. Ki- onye onye mokorosia eloss amatuko amange, It means at the end of the year chibesa chiaino echigocha koba nse. Onye mokorosia eprofit amatuko amange, at the end of the year chibesa chiaye chigocha koba igoro. So, egento kere iga iga ekenene, onye emechando kere ororo ase ebuying center, emechando nero erioma naende ere oboibi bwa echae mborokia ng'o? Buying center committee members nabo babwenerete koraisia issue eye number one. Kiagera eresponsibility yabo nokorenda interest ya omoremi. Batebe, Ebuying center yaito echae nkoigwa ere, baripoti ase KTDA, baripoti ase edirector yabo, ekorepresent area eyio. Edirector eye nere ebwenerete kogenda ikaranse na management abatebie ng'a abaremi ngo complain bare because of ABCD, attend to these issues. So, ekero okonyora communication eye teiyo buya, bono ogocha konyora issues echi millet by the by Ogocha gwansa kogamba igoro ye it, engaki already yaerire. Bono amang'ana aya bakogamba onsi pi is historical, kende nkeiyo kerakorwe, chibesa nachio echi bagoakanwa. Lakini onye ndiri bago discuss ebinto ebi on monthly basis, aba director barangeria abaremi chibaraza, babatebia ebiasara ama buna bigendererete, omochando tobwate noyo noyo noyo. Naende aba director inche nkoba advise iga. Ekero ochorire gokorera omonto egasi, Oh yes. tiga obwoba. Yeah. Kora egasi na oboremu. Togokora egasi korengerereti ng'aki abanto Ng'aki abe bara ase ndache mbu ndache ndusigwe ekero gie chikura. Onye gogotaka go please abanto, goika otware emechando motwe. Lakini ekero bamaete ng'a aye kwarwanerire egento kere obomaene, kwabakania onye ebuying center yaito, equality yaito nembe, ngochi tore go affect equality ye efactory. Igo okonyora ng'a abaremi mbamanyete ng'a ebinto okorwanerera na ebinto biabo. Mbagokoretera eproblem buna bono baragotebie ng'aki, for just as an example, omodriver oyo motoete ngotochanda are, tari gocha mapema, igo togochi komoakera esimi tari korespond. Echae yanyorwa. Echae yanyorwa. Banyore ng'a aye omodirector tori gotake action. Igo bono toroche baansire gokwanga, mwaansire goetana. Bono naki gekogera okonyora abaremi abange bagoteba ng'a omonto agocha aa twamoakera chikura, ogosoa KTDA ochie ogorwa bono oansa go go favor the other side. Abaremi aba director goika bakore egasi na oboremu, naende omanyete onde taiyo okonyora omanyete gasi yonsi. Aba director onye baroche egasi na enkong'u, mbabwate chinguru chia ogo co-opt factory directors bare independent, bare professionals. Buna bono onye nkia mokama, nabo bagoteba ng'a ngo co-opt tore onsarigo acha gotokonya amang'ana a communication Ekero namanyete Eh, ebinto ebi. namanyete ebinto ebi. Acha gotokonya amang'ana a communication ato advise ng'aki togo communicate effectively na abaremi. Onye ne chibesa chitu chitochandete amang'ana a finance, ngo co-opt tore omonto gete ore emanager ya ebenki gete, Obwate obomanyi bwa aiche finance. omanyete amang'ana a finance atotebie ng'a ng'aki togo solve eproblem eye.